Oh yes. A good friend. Our afternoon friend is here. Oui, notre ami de l'après-midi est ici. So I come here to make a video, and yes, my good friend, the train shows up. Donc je viens ici pour faire une vidéo sur un sujet varié. Et oui, mon bon ami le train se présente fidèlement au rendez-vous. Très fidèlement au rendez-vous. So very faithfully, the train is here. Oh yes. Oh oui, mesdames et messieurs. How many of these guys am I going to film? And the wind is so powerful right now. It's freaking crazy. Donc oui, mesdames et messieurs, combien de ces engins-là vais-je filmer? Et le vent est puissant présentement. You gotta love it. Il faut aimer ça. Wow! Oh yes! Oh oui! So I came here to make a video, and my good friend, the Canadian National Freight Train, decided to barge in. Donc je suis venu ici faire une vidéo, et mon bon ami, le train de marchandises du Canadien national, a décidé d'intervenir dans mon vidéo. Well, isn't that something cool? Again, c'est-tu merveilleux encore? That is always something to be remembered about these guys. They can barge in here anytime because I'm on their territory here, folks. I'm on their territory. I'm the visitor here. So that's something I have to remember every time I come here, when I come to film. Donc, oui, ils peuvent arriver n'importe quand, à n'importe quel moment, parce que oui, je suis le visiteur ici, et je suis sur leur territoire, mesdames et messieurs. Donc, ils peuvent arriver ici n'importe quand, pendant que je suis en train de filmer. Ça, faut toujours que je m'en souvienne. Faut toujours que je me rappelle de ça. Yes, they can show up at any moment here. Just like a thief in the night, they come in. Pareil comme un voleur dans la nuit, ces trains arrivent. So there you go. Listen, I was somewhere in a video about ghosting, and I'm wondering now if I'm going to continue it. It was a second part of what I was doing this morning. Donc c'était la deuxième partie de ce que j'avais enregistré ce matin. Mais je me demande si je vais garder le reste de ça. Je vais peut-être juste garder le train comme tel. Il est rentré en plein milieu du vidéo. It came in right in the middle of the video, so it made me lose my concentration on what I had to tell you, what I had left to tell you. Donc, il m'a fait perdre ma concentration sur le reste des choses que je voulais vous dire. You gotta love that. And you know, the reason why I come here, I'm going to tell you why I come here. I'm going to tell you why I come here. Because if I go on the street, I've talked to you about this before. I've talked to you guys about this before. You guys and gals. When I'm on the street walking with this thing and I'm talking to it, my tablet that is, you know, people could start thinking that I'm some crazy old end of mid-age man. I'm almost a senior now. I'm 57, so I'm at the end of middle age very soon, and you know, I have white hair popping up on my head now, and I look a bit scruffy sometimes. So people might think that I'm some crazy old guy talking to his tablet. So I come here and the side of the lake and other places now, more than anywhere else, to try and find some quietness where I can do this. Donc la raison pourquoi je viens ici, je vais vous le dire, je vous en ai parlé déjà de ça,
c'est que les gens, des fois, pendant que je marche sur la rue, moi, je suis quelqu'un qui a 57 ans maintenant, donc j'ai l'air d'un homme qui est à la fin de l'âge moyen, qui se dirige vers l'âge d'or, mais je suis encore à la fin de l'âge moyen, à 57 ans. Tu sais, j'ai des cheveux blancs qui me poussent sur la tête maintenant. Je peux avoir l'air un petit peu rugueux des fois dans ma façon d'être habillé. Je vais essayer de trouver un terme en français. Je peux avoir l'air d'un personnage un peu rough, là. J'essaie de trouver un terme francophone. Un personnage robuste que je peux avoir l'air un peu à la façon que je m'habille. Je m'habille de façon très masculine, donc les gens peuvent dire ça c'est un vieil homme qui parle avec sa tablette qui a peut-être un problème mental. Fait que je viens ici où est-ce que je peux avoir un peu de tranquillité pour enregistrer. Mais quand je viens ici, il y a les trains. Il y a les trains. So I come here to record because, like I said, the scruffy old guy that I am, you know, people might think I've got a mental problem when I talk to this tablet. I dress up in a rugged way often. So it makes me look like a scruffy old guy. And talking to my tablet, people might think that I should be in an asylum or something, you know. Les gens pourraient penser que je suis dû pour l'asile, vous comprenez? Donc, c'est pour ça que je viens ici, pour avoir de la tranquillité. That's why I come here, to have tranquility. But the trains always end up coming. Mais les trains continuent de venir. Before I forget, before I hang this up today, I am waiting for the sources interchange to reopen the overpass walkway. I'm waiting for them to reopen the walkway that goes over Highway 20 and the train tracks, where I filmed about 2.5 weeks ago. I'm waiting for the construction guys to finish that so I can go back up on that overpass walkway to film you the planes coming in. Now here comes another train. But that's okay. He's going to be here for a shorter period of time. And un autre train, mais lui va être ici moins longtemps. So basically, I'm waiting for that overpass to reopen. They're still working on it. And I'm going to go up there and I'm going to film planes for you from real up close. And I'm sure you're going to like that. And what's really cool about that is I'll be able to film you Highway 20 from upstairs and the trains from upstairs. I'll be over Highway 20 and over the train track over there with that overpass. And the planes will be passing right over me. Okay, so it's going to be very close to the video where I filmed that is called Planes in Our Neighborhood. Okay, I'll be up there higher in the sky filming their bellies when they're coming, and you're going to see how that place is surrounded with apartments and condominiums from up there, and how the highway will be under me and the train tracks. So if a train comes by, don't be surprised, it's probably going to happen. And all these cars and trucks going by, and these planes that will be right over my head. So to be continued, as soon as that place opens, I hope they open it before the winter, but as soon as it opens, I'm going to go up there. Donc, je vais traduire ce que je viens de dire en anglais, puis je vais devoir fermer le vidéo après. Quand ils vont rouvrir la passerelle piétonnière à l'échangeur des sources, je vais aller filmer là. Quand je suis allé filmer il y a 2 semaines et demie, c'est l'intention que j'avais quand j'ai été filmé là. Mais c'était fermé, ça l'est encore, ils achèvent le travail. Aussitôt que ça va ouvrir, ça, je vais monter en haut là, sur cette passerelle piétonnière, pardon. Donc je vais aller sur cette passerelle piétonnière et je vais filmer. Et il y a des vélos qui passent là aussi, des bicyclettes. Ce qu'on appelle un bicycle ici. Il y a des bicycles qui passent là. Un autre train. Et voilà. Mais bref, donc il y a des vélos qui passent là. Aussi. Donc ça, il faut que je prenne ça en considération pendant que je vais être en train de filmer. Mais je vais être au-dessus de l'autoroute 20, au-dessus
de la voie ferroviaire aussi. Et je vais être juste en dessous des avions qui décollent et qui atterrissent, qui passent au-dessus de l'échangeur des sources. Et vous allez voir comment cette place est entourée aussi d'appartements et de condominiums. OK, donc il y a beaucoup de condos là et il y a beaucoup d'appartements. Il y a des maisons aussi. Vous allez voir comment c'est entouré de ça quand je serai en haut. Et je vais pouvoir filmer comme la vidéo quand j'avais filmé les avions dans notre quartier. Eh bien, je vais filmer le bedon des avions, ou ce qu'on appelle au Québec les bédaines des avions, de juste en dessous. Je vais être dans les airs et je vais filmer ça de là. Et vous allez voir les autos et les camions qui vont passer sur la 20 en dessous. Et vous allez voir aussi les trains, parce que sûrement qu'il va y avoir des trains qui vont passer pendant que je vais être là aussi. C'est la même voie, les 4 voies ferroviaires ici sont les mêmes qui passent près de chez nous. Que vous voyez à Pine Beach et à des sources aussi. So, like I was saying, the 4 train tracks here are the same that you see when I'm at Pine Beach in Dorval and at Sources Interchange. So, I'm looking forward to going up there. Like I said in French, I forgot to say this in English before, but I'll say it. I'll have to be careful up there, though, because there are bicycles that pass up there. People walk up there, but there are also people who bike up there. So I'll have to have my eyes all around me while I'm doing that. And I won't stay up there too long, though, because they don't like it when people stay up there too long. I've experienced that in the past. So I'm going to stay up there for a short period of time when I'm going to film. But I'll try and get everything I can while I'm up there. Donc, autre chose que je viens de dire en anglais. Quand je vais être en haut, là, pour filmer, je devrais faire ça assez vite quand même, être assez bref, parce que les autorités n'aiment pas trop ça si quelqu'un reste là en haut en train de traîner trop longtemps. Donc, il va falloir que je sois bref quand je le ferai, mais je vais essayer de capter tout ce que je vais pouvoir pendant que je vais être là. OK? Donc, moi, il faut que je retourne travailler. Il est déjà 1h18 de l'après-midi, donc 13h18. So I have to go back to work. It's 1:18 p.m. I start again at 1:30. Je recommence à 13h30. Donc, il faut que je retourne. Mais excusez-moi pour quand je parle fort quand les trains passent, parce que ils font tellement de bruit. Ils font tellement de bruit qu'ils me font lever la voix. Donc, en plus, ça rajoute un peu à l'humour de ce que je fais ici pendant que je vous montre ça, là. J'aime ça avoir du plaisir avec vous autres. So, I'm sorry if I raise my voice while I'm recording these trains, but they're so loud that I have to lift my voice, and also it adds to the humor when I'm taping this for you, and I love to have fun with you guys and you gals, so that's why I do it, all these reasons. And there's another train that's coming because I hear the ding-dong over there. I hear the bell. Un autre train qui s'en vient, j'entends le ding-dong là-bas. And this bastard is going to stop me from going back to work for a while. Et ce bâtard va m'empêcher de retourner vers le travail pour un bout de temps. So I'm going to be there, like, oh boy, I'm going to be there like just in time. Or maybe it might make me late. Donc, je vais arriver juste à temps, ou peut-être un peu en retard à cause de lui ici, là. And this guy is big again. Et c'est un autre gros train. Oh yes. I'm having so much fun doing this for you guys. I hope you guys like it. I really do. Je suis en train d'avoir tellement de plaisir en faisant ça pour vous autres. Et j'espère que vous aimez ça. J'espère vraiment que vous aimez ça. There you go. You see all kinds of stuff in that liquefied petroleum again. On voit toutes sortes de choses. Et le pétrole liquéfié encore. You got some types of cables in these cars here. Donc dans ces wagons-là, ici, ils ont des genres de câbles en acier. Seem to be iron cables that they're transporting on that. And I'm going to have to wait for this train to completely go by before I can get on the other side to go to work. Donc je devrais attendre que ce train
est complètement passée afin que je puisse retourner de l'autre bord pour aller travailler. Ah, c'est merveilleux, mesdames et messieurs. This is marvelous, ladies and gentlemen. You've got to love it, like I say, when I film these things. Il faut aimer ça. And you can see a bit how long these guys are when they pass. Vous pouvez voir comment ils sont longs quand ils passent. And this is becoming a real passion for me to film these trains. C'est en train de devenir une vraie passion pour moi de filmer ces trains. It's become a real passion. C'est devenu une vraie passion. Like I said, I hope you enjoy it, because this is always fun for me. Donc j'espère que vous aimez ça. Oui, j'espère vraiment que vous aimez ça, parce que c'est vraiment un plaisir pour moi de filmer ça pour vous. There you go. Et voilà. Another engine to help that power this thing to move. Donc il y avait un autre moteur qui vient de passer pour qu'il y ait assez de puissance pour traîner ce long train. Because that engine in the front needs help with this long train, so they had to put one in the middle too. Parce que le moteur en avant du train, il avait besoin d'aide tellement que ce train est long. Et donc, ils ont dû mettre un autre moteur dans le milieu du train. This train is very long. It is many kilometers long, this one. Ce train est très long. Plusieurs kilomètres de long. But hey, this is Canada for you. We move a lot of our stuff with trains. Mais hey, c'est le Canada pour vous. On bouge beaucoup de choses avec nos trains. Whether it be in Quebec, here, or elsewhere in Canada. Que ce soit au Québec, ici, ou ailleurs, au Canada. Et voilà. Voilà le travail. Well, we're almost done. It's almost over. C'est quasiment terminé. And then I have to head back. And real fast. Et quand ça va être terminé, je devrais me dépêcher pour retourner au travail. So I'm going to shut this thing off so I can get back to work fast. Donc je vais fermer ceci afin que je puisse retourner au travail rapidement. There you go. There you go. We're going to let you guys watch these as they lift them up. Je vais vous laisser regarder ceci pendant qu'ils vont les lever pour moi. And there's my permission to walk across. Et voilà ma permission pour marcher à travers la voie ferroviaire. So I'll bid you a good day and be blessed. Passez une excellente journée et soyez bénis. Bye.